Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel hayi namuntlha of course hey maybe va swi va swi ta mi hlamarisa I don't know hi le ka Boy Sevenza ya na Hagiazo namuntlha of course of course ra ti 24 ta May ya Boy Sevenza a ri live a ri le kerekeni ya Hagiazo va invite-iwini vhele vhele to cement the peace hi leswo ya le video sure. Hi le ka Boy Sevenza mfana ka Gaza nsimbi ya mayini le ka mulakalaka sweswi a ni wa ni vona eh ni kwala se xi fikile Sevenza tingwenya kelenge na forgiven hi va la hi va la hi va la hi kwala hi kwala se ku nghena loyi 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 loyi. This gentleman here, we have a history that we hope God will turn into a beautiful thing. You know, me se ni dyondzile la vuton'wini na pho ni vurile ni ku me loko Xikwembu xi mi katekisa hayi a xi nga ri ku tsetseleleni. I understand what it does to other people. But I'm so glad that today he's here and Xikwembu a xi n'wi pfuni xi n'wi katekisa. Amen. Xi n'wi katekisa hi mulakalaka. Amen. Amen. Receive, receive. Loyi, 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 loyi. Receive. Hey, receive. Bogiver, Bogiver. Ni kombela ni mi nyika mic a mi xeweta ni ta pfala ntirho hi xikhongelo. Hallelujah. Amen. I wanted to say this to Good Given. When Good Given is, by the way, Good Given just looks like Khomela hi mukaya. he's actually approaching his 50s. Okay? Yes, I'm telling you the truth. So, Bullet Komapa. Amen. So he's the one that is always advocating for peace and all of that, because at some point, some of the things that was being said, I don't know if it was affecting some of you. So he has already apologized and I have forgiven him sincerely. Amen. Hi 2 minutes leyi hi lava vazalwane va mi yingisele ku weseletsa xiteji se hi xa n'wina. Vitaly. Ululamile Yehova. Ululamile Yehova. Ululamile Yehova. Ahee, ahee. No, dume hi le ka Boy Sevenza mfana ka Gaza a duveka tingwenya kereke. Hey, tintsumi ta Xikwembu na khensa rirhandzu leri mi nga na rona ekerekeni. No, ni khensa na na mabixopo, ni khensa na bixopo emahlweni ka Xikwembu. No, ni rhandza ku titsongahata. Mina na bixopo hayi vanhu lava hi nga khomana swinene emahlweni ka Xikwembu. Va khensana. Se ndzi ni kota ku ta ekerekeni ni ta ni ta cina na n'wina. Ku ri ni kota ku tsaka na bishop. No, ni le rivaleleni ka swilo hinkwaswo munhu wa dyoha mara a ku ri feli. Hey, swilo swi paseke swi na manyunyu laha. Hey, a ku ri feli vanhu va hina a ti buleliwa ni vona munhu a lava ku duma duma hi ndlela ya wrong. No, Xikwembu a xi ve na n'wina a hi khongeleni swin'we na khensa inkomu. We forgive him, right? Hina hi vanhu va swikhongela, we are not a church that holds grudges. Hallelujah. Amen. We hold blessings. Hallelujah. Amen. May God bless him and increase him. Hallelujah. Amen. Xi na vanhu. A ku tele ndhawu leyi. Madya swaku hard work. Tingwenya keleke. Hayi kwala na yena. Ka nandzi, ka nandzi ya kereke leyi. Ka nandzi ya kereke leyi wa n'wina yi. Ah no na khensa na. Please, if you are one of those that came with their CVs, come now because we're trying to save time. Come now, if you are one of those that came with their CVs, come now, please. Ka nandziha. Mati la, mama ma mina la. If you are not here on this list and we are closing, eh? Nandziha ngopfu ndhawu I leyi. believe that these are all the people, right? Hayi, kona vanhu vo saseka ngopfu. Kona vanhu vo saseka ngopfu. Hayi hayi hayi. Laha u nga tikuma u onhile na. Kona vanhu vo saseka ngopfu. Hey, a kona vanhu vo saseka vo. U nga tikuma u onhile. Ha xisati xa hlonipheka lexi. Ha xisati xa hlonipheka. A hi tiphinini. Hi tiphinini. Yi huma nkarhi muni? Nkarhi muni sweswi ni komba ku chekeriwa nkarhi kwala mindzhele. I nkarhi muni? A ku saseki ndhawu leyi ndlela za kahle. I two. You maswo u na chance yo hlamba u tlhe u ta. I two. Hayi mara ne xisa lexi yi khomile ku ri kereke leyi vo chumayela ntsena munhu a ya kaya. Oh, kereke leyi a ku porofetiwa ku chumayeliwa ku dyondziwa rito ku khongeleliwa swilo swa wena swi famba kahle u ta kerekeni. Oh. Kasi loyi ke leswi va ku ku na kereke leyi ko khongeliwa ntsena kereke ya ximoya ko khongeliwa ntsena munhu a ya kaya va tele vanhu buti va tele over va tele vanhu vona ah. Hey, mati ma mina ma sali la khomani mati lama bot hi ta ya chucha swilo leswi va nga hi boha hi swona. Ahee va boti mpfukeli sure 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 sharp sharp. Hey, munhu huma ka life ya Bokibel loko se What time? When come what time? What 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 njhani leswi? Hey! A ku tirheki musi laha handle la. Aye aye. Eh, mfundhisi. Mpfukile aye aye. Se bote mkhokhile na khale. Oh, aye aye. Eh, aye mi boy seven. Eh, na twa mina. Eh. Hey, mina twa na na the problem. Ya mfundhisi ri ndowini. Eh, mara kereke yi hot. Yi hot ne? Yi hot. Milakalaka yi tele mani. Hayi, ku hot. Ku hot ne? Ku hot jelaza yi kahle. A ku hot ende a ku lahli. Loko u nge dorobeni u vhe u jump tirhoboto tinharhu u fiki a ku lahli. Se na dyi vona na pastor lexi. Hi dyi lexi. Lexi. Lexi ne? A leti nga ku vhiya leti. Leti nga ku vhiya. Mara ey kereke ya nandziha. Yeah, Ah, ni ta tlhela ni vuya siku rin'wana. Eh, ah. Hayi n'wi mi nga ni chayisa hi pholi n'wi. Loyi. Hi toilet. A mi nga fambi na toilet. Ah, ah, he boss. Ah, kwihi? Mi nge khomi ga.